Un, due, tre, posto. Un. Sempre testa de angolo che no se pol marciare. Raio de parte de man.